عالسلامة ومرحبا بكم على شين يوتيوب LVA Academy. LVA Academy قناة تعليمية خاصة بجميع المستويات من 7 أساسي للبكالوريا في مختلف الشعب، وين تلقاو ملخصات دروس، تلقاو دي سيري بالكوريكسيون بيان ديتايي متاعها، تلقاو des exemples de devoirs de contrôle et des exemples de devoirs de synthèse. زيدا تلقاو des vidéos explicatives que ce soit de cours ولا des exercices بالكوريكسيون متاعهم. اليوم باش نشوفوا مع بعضنا cours pour 7e année pilote les états physiques de la matière propriétés caractéristiques. Donc les états physiques شفناهم احنا في les cours اللي قبل، نعرفهم اللي هما 3 états. Donc dans la nature la matière existe sous 3 états physiques différents اللي هما l'état solide, l'état liquide et l'état gazeux. Donc celle qui est palpable et saisissable entre les doigts هذيك نسميوها matière solide كيما الكرسي، الكيس، الفرش، الخزان، البيب، هذاكم ce sont des matières à l'état solide. Celle qui est palpable mais non saisissable هذيك نسميوها matière liquide هكا ولا. donc كيما جو، زيت، الماء ce sont des matières à l'état liquide. واخر حاجه هي ليتا غازو اللي ما نعرفوها كان بالليزيفي نتاعها. دونك هذيك نقولوا لا ماتيير نتاعنا à l'état gazeux كيما الهواء. d'accord. Est-ce que il y a d'autres propriétés nous permettant d'identifier chacun de ces 3 états؟ ايوه الا هذا اللي باش نشوفوه مع بعضنا في كور اليوم. نبداو. donc propriété des corps solides et des corps liquides. Un corps à l'état solide a un volume bien déterminé, معناها عنده volume propre à lui. D'accord? Et une forme qui lui est propre. هنشوفوا في l'exemple متاعنا. خذينا glaçon حطيناه في الفيغ à pied. هزينا الجلاصون متاعنا وحطيناه في بيشير. اسكو تبدلت الفورم متاعو؟ لا، الفورم تاع الجلاصون وهو في الفيغ à pied كوب وبدلناه في البيشير قعد كوب. Donc, نقولوا un corps à l'état solide a un volume bien déterminé, عنده volume خاص بيه, donc volume propre, et une forme qui lui est propre, ou عنده forme propre à lui. D'accord? Donc, un corps à l'état liquide a un volume propre, mais il n'a pas de forme propre. Il prend la forme de récipient qui le contient. شنو يقصد بالكلام تاعنا؟ donc خذينا الفيغ à pied الأولاني متاعي في شكل مثلث، الفيغ à pied الثاني في شكل مستطيل، الثالث شكل كرة ولا شكل هكا. دونك ماهوش فورم بروبر. دونك شفنا اللي احنا وين نحطوا الليكيد متاعنا ياخو الفورم تاع الريسيبيون هذاك. كيما باغ اكزومبل احنا حطينا العشاء اليوم سوب. دونك سوب اختك حطت في صحفه، انت حطولك في صحن، وامك وبوك باش ياكلوا مع بعضهم في صحفه اخرى. داكور. دونك السوب نتاعي خذيت الفورم تاع الصحفه الصغيره، الصحفه الكبيره خذيت الفورم تاع الصحن. داكور. دونك نقول ان كور à l'état liquide كيما باغ اكزومبل الزيت. دونك الزيت كان نحطوه في بيدون ياخذ الفورم تاع البيدون، كان نحطوه في صحن ياخذ الفورم تاع الصحن، كان نحطوه في دبوزه ياخذ الفورم نتاع دبوزه. دونك نقولوا un corps à l'état liquide a un volume propre mais il n'a pas de forme propre. ما عندوش forme propre. donc ياخو la forme de récipient qui le contient، ياخو الفورم تاع الريسيبيون اللي يحطوه فيه. داكوغ. حطيناه في كيس ياخو الفورم تاع الكيس، حطيناه في صحفه ياخو الفورم تاع الصحفه، حطيناه في صحن ياخو الفورم تاع الصحن، حطيناه في n'importe quelle pièce في n'importe quel récipient ياخو الفورم نتاعو. داكوغ. Donc, les corps liquides sont qualifiés de fluides vu qu'ils s'écoulent lorsqu'ils ne sont pas contenus dans un récipient. أنا حطيت الماء متاعي في كيس، جيت على القاع صبيتك الماء متاعي. دونك هو باش ياخو
دونك مادام نحيته من الريسيبيون نتاعو دونك il va s'écouler هكا ولا هذاك علاش قلنا اللي هما sont qualifiés de fluides les corps liquides sont qualifiés de fluides على خاطرهم s'écoulent lorsqu'ils ne sont pas contenus dans un récipient كان ما نحطهمش في récipient ils vont s'écouler d'accord donc توا باش نشوفوا la surface libre donc كي نحط انا liquide ونخليه يرتاح السيرفاس نتاعو الفوقانية كيفاش باش تكون donc la surface libre d'un liquide au repos est plane et horizontale كيما نشوف مع بعضنا في البشير هايكا surface libre الفوقانية donc plane et horizontale شوفوا في الفيرابيي كي عوجناه شوية حطينا تحته حاجة كيما نقولوا احنا كاليناه شوية donc كي ركحها الليكيد متاعي هاوكا السيرفاس libre donc est plane et horizontale كيف في les autres formes تفهمين توا باش نشوفوا propriétés caractéristiques des corps gazeux on va faire une expérience اشنو تقول l'expérience نتاعي خذيت un ballon نخزر انا لوطه للبالون اكل اورانجي dans lequel se trouve un gaz coloré اكل اللون الاورانجي هذاك نتاع الغاز كولوري نتاعي باهي شنو عملت لها غطيتها بان بلاك de verre حطيت عليها plaque de verre. Ensuite, je place un deuxième ballon, quel ballon زرقاء من فوق, contre le premier, comme l'indique la figure C4. كيما تشوفوا في الفيجور. Donc حطيت عليه البالون الزرقاء الفوقانية. ومن بعد شنو عملت؟ من بعد je retire avec précaution la plaque qui se trouve entre les deux ballons. جبدتك البلاك متاعي بشوية بشوية. شنو لاحظت؟ لاحظت اللي je constate que le gaz occupe tout l'espace délimité par les deux ballons. شفت اللي الغاز خذا l'espace الكل كان هو في البالون اللوطانية هكاهو ولا في les deux ballons. d'accord هذيا باش نشوفوا منها شنو on va déduire. Donc un corps à l'état gazeux n'a pas de forme propre, ما عندوش forme propre, ainsi que ما عندوش un volume propre. Donc un corps à l'état gazeux n'a pas de forme propre et n'a pas de volume propre. Il occupe tout l'espace qui lui est offert. Donc, il occupe tout l'espace اللي نعطوه له. كيما الهواء تاو موجود par exemple أنا تاو موجودة في بيت الهواء موجود في البيت الكل مش كان بحذايا. d'accord خاطرو الهواء زادا هو à l'état gazeux. On dit que les gaz sont expansibles. نقولوا اللي les gaz sont expansibles. d'accord توا on va faire une autre expérience اللي هي عبينا une seringue avec de l'eau وسكرنا l'ouverture متاعها بالدواء متاعنا بصبعنا. je pousse le piston دزيت البيستون متاع السرنج متاعي autant que possible et je note si le volume de l'eau change ou non. ومن بعد خذيت سرنج أخرى حطيت فيها de l'air حطيت فيها هواء في بقعة الماء ونشوف شنو باش نتحصل. دونك خلينا نشوفوا مع بعضنا l'expérience. هذيكم لي دو سرنج متاعي واحدة فيها الماء وواحدة فيها الهواء. دونك الأولى عبيتها بالماء وسكرت لوفيرتور متاعها بصبعي وجو بوس لو بيستون autant que possible ونوتيت الفوليوم متاعي. دونك لاحظت اللي الفوليوم ما تبدلش. الثانية حطيت فيها اير وكيف عاودت على نفس الاكسبيريونس لاحظت اللي الفوليوم تاع الغاز اتبدل. Donc, شنو نستنتج contrairement au liquide les volumes occupés par les gaz peuvent être réduits sous l'effet d'une pression. احنا مش عملنا عليهم ضغط كي دزينا البيستون هذاك يتسمى pression. donc عملنا عليهم ضغط لاحظنا اللي le volume occupé par les gaz peuvent être réduits. donc ينجموا ينقصوا pouvant être réduits sous l'effet d'une pression. On dit que les gaz sont compressibles. Donc, on dit que les gaz sont compressibles. D'accord? Donc, d'après l'expérience, les gaz sont compressibles. Lorsque l'effet de la pression est annulé, les gaz réoccupent de nouveau l'espace qui lui est offert. On dit que les gaz sont expansibles. Donc, ضغطنا عليهم على الآخر قلنا اللي هما sont compressibles. وكي سيبناهم ورجعت خذت الفوليوم متاعها
رجعت خذت الفوليوم نتاعها الغاز نتاعنا اللي خذاه لاسباس نتاعو اون دي que les gaz sont expansibles. expansible معناها قابلين للانتشار. compressible معناها قابلين للانضغاط. تفهمنا؟ donc on va باش نعملو توا un résumé على شفناه اليوم الكل. d'accord un corps à l'état solide. يقولوا لي un corps à l'état solide شنو عرفنا عليه اليوم؟ عرفنا اللي عنده une forme propre et un volume qui lui est propre. donc عنده forme propre و volume propre. هكا ولا un corps à l'état liquide شنو عرفنا عليه؟ عرفنا اللي هو عنده un volume propre لكنه ما عندوش forme propre. ياخذ الفورم تاع الريسيبيون اللي نحطوه فيه. عرفنا زادا اللي surface libre d'un liquide au repos كي يبدا مرتاح وراكح راهي plane et horizontale. باهي contrairement aux corps liquides, les corps à l'état gazeux se caractérisent par leur compressibilité قابليتهم للانضغاط et leur expansibilité قابليتهم للانتشار. d'accord? Donc, on peut déplacer certains gaz sous l'eau en le faisant passer d'un récipient à un autre. Donc, باش نحولوا gaz من récipient à un autre récipient نعديوها تحت الماء. d'accord؟ هذا شنو شفنا اليوم. donc يعطيكم الصحة. ميرسي بوكو. ان شاء الله يكون الدرس واضح ومفهوم. ما تنسوش باش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم جديدنا اول باول.